Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus nrog rau cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib ib tug nyuj nrau nrov koob nrov npe nyob rau sab xeev Xiav Khuam. Tus nyuj ntawm no tus tswv lub npe hu ua Vaj Zeb Vwj nyob rau lub zos Nas Kham Phees, Moos Paj, xeev Xiav Khuam. Tus nyuj no yog ib tug nyuj nrau nrov koob nrov npe, nrau txawj thiab thev mob tshaj plaws li. Tus nyuj no twb cab mus nrau nyob rau sab xeev Luav Npas, thiab nyob rau peb sab xeev Xiav Khuam no cab nrau txhua txhia qhov chaw lawm yeej nrau tsis txhais tshav kiag li na. Tus nyuj no thaum nws nyuam qhuav yuav tshiab tshiab los nrau tsis tshua txawj kub heev. Luag tej cov nyuj txawj txawj lawv twb muab kwv ob peb kub los yeej tsis tais kiag li. Tam sim no yog ib tug nyuj nrau paub kub thiab txawj thev mob tshaj plaws li. Tus nyuj ntawm no tam sim no ua nyuj ej nyob rau peb khej Xam Nyej Noom Pes ntawm no yeej tsis muaj tus tso nrau kiag li lawm na. Tam sim no nyob rau peb sab xeev Xiav Khuam no ces tsawg tsawg tus lawv thiaj kam tso nrau tus no lawm xwb, vim rau qhov tus no nws yog ib tug nyuj nrau thev mob thiab nrau txawj kub kawg nkaus li. Los rau xyoo 2020 no tus nyuj no nws nto kiag lawm thiab tso nrau tib co nyuj nrov koob nrov npe, tib co nyuj nrau txawj txawj lawv cav cav nyob rau peb sab xeev Xiav Khuam no xwb. Nws nrau tau muaj 10 tawm zaus no yeej tsis tau swb ib zaug li na. Tam sim no yeej yog ib tug nyuj txawj kub thiab nrau zoo, nrau txawj kub txawj ntaus kub kawg nkaus li. Nrau cov nyuj lawv cav cav los yeej nrau tsis raug nws li, vim rau qhov hais tias tam sim no nws txawj ntaus kub heev, thiab thaum nws nrau raug lawm nws kwv phem heev li. Cov phooj cov ywg, cov niam txiv kwv neej tsa nyob sab xeev Xiav Khuam, nyob txawv xeev, nyob txawv nroog, nyob txawv teb chaws, yog hais tias nej muaj nyuj luaj li no nej xav tso sib nraus phab nas, tso sib nraus twv nyiaj twv npias, nej tiv toj tus nyuj no thiab nej tiv toj tus tswv no. Tus tswv no thiab tus nyuj no yuav txais tos nej txhua txhua leej txhua tus yog hais tias nyuj luaj sib luag xwb. Tus nyuj no tus tswv lawv yeej tso sib nraus twv nyiaj ntau kawg nkaus los lawm thiab na. Los yog hais tias nej xav yuav tus nyuj no coj mus tso sib nraus twv nyiaj nrau phab nas, coj mus nrau koom kev lom zem ua si, nej xav yuav tus nyuj no los nej tiv toj tau tus tswv nyob rau lub zos Nas Kham Phees, Moos Paj, xeev Xiav Khuam, tus tswv hu ua Vaj Zeb Vwj no. Yog hais tias nej muab txog nqi lawm nws yeej xav tso rau nej coj mus tu tso sib nraus twv nyiaj twv npias coj mus tso sib nraus ua si thiab. Vim rau qhov nws muaj ob peb tug thiab ces nws yeej pub tsis tau thiab. Yog nej muab txog nqi lawm nws yeej xav tso rau nej coj mus tu tso sib nraus yuav nyiaj thiab na. Txuas ntxiv no kuv yuav coj nej sawv daws mus saib cov clip video uas tus nyuj no nrau yav tag los ntawd, yog nrau tib co nyuj ej nyuj txawj txawj kub los xwb na. Saib na, hnub no Vaj Zeb Vwj nyob Thaj Cauj Kws na, tso nrau nrog Hmoob Xa Vam lawm, Hmoob nyob qhov twg na? Nrau txawj kawg kiag thiab nws ob tug no na. Hmoob Xa Vam tus khiav na, tais kiag na. Swb kiag yeej kiag na hnub no, cov yeej kiag lawm. Nrau zoo kawg na, hnub no tsis yog hnub ib na, hnub no rov nrau heev tas zog thiab nkaug heev tas zog na. Pas tas muab saib lawm Hmoob Xa Vam tus loj zog, wb tej tias tsis tso no tab sis mas tsis muaj tus nrau ces thiaj muab tso nrau. Coob zog tab sis mas tso nrau kuj nrau zoo kawg thiab, yeej kiag ua yeej kiag lawm. Yog tsis wb tus no ces tawm na, rau qhov Hmoob Xa Vam tus loj thiab lom zog heev tas zog na. Tsis raug thiab, kev kev qhov no. Yeej kiag lawm, nrau zoo kawg na. Nrau heev tas zog tab sis Hmoob Xas Vas tus txawj thaiv ces tsis raug thiab. Nws kub too thiab ces lawv tus ho txawj thaiv ces nws nkaug heev tas zog tab sis mas tsis raug, ib nqe nqe xwb. Thiab no wb muab tshoom lub dab siab zog lawm nws nrau txawv kiag zaum tas los na, zaum tas los ntawd nrau nws tsis nkaug heev, tam sim no nws rov nkaug heev tas zog na. Hnub no kuj yog hnub ib phav zog, vas thib 30 lub 12 hlis kuj yog tso nyuj sib nraus nyob rau xeev Luam Npas na. Tus no na tuaj sab Xiav Khuam tuaj na, yog Vam Ntxoov Vwj nyob lub zos Nas Kham Phees nyob Moos Pej tuaj, Moos Pej kheem Xiav Khuam. Yuav muab los tso nrau nrog tus nyob sab tom Phu Khun tuaj, nyob Lav Tsib tuaj na, tus dub no. Sam sim saib seb nrau li cas na. Phooj ywg Vaj Txoov Xeem Vwj nyob rau Moos Pej, tus no tus liab no tuaj Moos Pej tuaj na, tuaj deb kawg nkaus li. Sam sim saib seb nrau li cas na, tso plhuav lawm na. Ua si koj. Thaum kev kub lawm tab sis tsis pom. Thov txim na, mam muab, mam muab. Ua rau kuv kuj ntshai kiag li thiab. Yeej kiag li no na, tsim nyog qhov peb tu tu tau peb hnub no los yog tias tuaj sab Xiav Khuam tuaj na, tsim nyog kawg kiag li na. Kuj yeej kiag tus nram no thiab. Kuj tuaj deb kawg kiag tuaj los kuj tseem nrau tau siab kawg thiab na. Tus no yog Dab Ntxoov tus, yog tus nyiam nrau kawg nkaus thiab pob kub kawg nkaus na. Yuav sab nas tsib tso los yuav tus nqi kis kawg nkaus los thiab. Coj nrau tus sab tod, tus sab tod caj nws mus tuaj kuj yog ib tug nyuj kub zoo kawg nkaus. Phab no tsis yog phab loj loj, tsis yog phab me me, yog phab nrau tau thiab. Nyiam tshaj plaws, tus tod los kuj zoo tshaj plaws thiab na. Peb seb nrau yog ob tug no tsis nrau mas tsai li ob tug no, nrau xwb na. Nrau xwb qhov tsis nrau mas tsai li ob tug no na. Me quav tsawv tiam sis txawj kub kawg na. Nrau lawm mus saib no ob tug no na. Yeej kiag li no na, heev kawg nkaus na. Tus lais tau tais kiag no lawm ntag na. Tus no yog Vaj Zeb Vwj nyob Nas Kham Phees tus na. Yog ib tug nyuj nrau tas zog li na. Ua rau kuv mas tshee tas tas li thiab. Tus no yog tij laug tus na. Tshee tas zog na. Tus no yog tus nyuj npam lais na, tau ntshai kiag li no lawm. Kuj ib leeg nqe ib leeg me ntsis lawm thiab thiaj tau xoom xaim no na. Lwm zaus mam li rov qab tso dua.